ni tin hian lir thei makta duai zariat velin tui al thei liter tluk le dingon sari vel set an mangrala gas station a heng tui al thei leimai thei tura ronda chhuah hi nakhir le hau tak ani baka a hlau om hle ainga po chuni se tui al thei hi engtin nge an ron siam chhuah ingai tu ngayem US rama oil ver chhuah tamna ber state Texas oil industry te hi kan bi chiang do nanga crude oil atanga tui al thei an ron siam chhuah dan hi kan thlir ho don ani Texas hian kumsang khat zariat somkwa pali atang to khan oil ver na hi an local pui to a nima sela kumsang khat zakwa pakhat nulama tang chawin he oil industry hi aron liana zan khathil thuwa oil extraction company te chuan an oil ver chhuah thin aya ale thum zeta tam an ver chhuah tun thlenga Texas atanga oil ver chhuah to zong he barrel tluk le dingon somruk vel set akai to oil company te chu dan hi adik te ni chuan barrel tluk le dingon som vel set Texas hian ver chhuah tur ala om crude oil hi lir thei tan chaw man tur ani big lova kan mamo energy 50% min petu ani bok petrol chemical song bol na tang hian kan ni tin mamo entirnan plastic kong siam na man ruwa tarmak baka tire cosmetic le damdoi te chenin an siam chuaka ethil tuiril tum rim chiale ban tak mai he crude oil ni in hei hi lir thei te man tur tui al thei ron siam chuana man ro poimo ber ani crude oil hi leichung ril thuk taka omin kummak ta duai tam tak liam ta a thing ramsa le organism thi te chu lein achila kumsa tam tak aliam nuwa heng thing le ramsa thi to te hi lumna le pressure kaltlangin chemical transformation athlenga kummak ta duai zani somnga vel aliam le nu me hi chuan energy kan nei thein man ro poimo bera an lo changta ani Texas chuan heng tui al thei te hi rangka chak dum black gold te in an ko mai thina Texas hian thlatin khur sang ni chuang verzi in heng khura tang te hian nikhata ringot barrel nuai kwa zet crude oil hi an la chuak thin chumlo chatlova crude oil hi lak chhuah reng angai wangin Occidental Petroleum Corporation po hian nikhata khurthar pakhat an verbel nge nge zel leichung rila oil le natural gas omkhom na mun tur omang he seismic technology mangin anjir chiang masapota chumi nuwa averna lai tur drilling site he an thlang chau the he technology hian engama chena puima se verlo tlin lo chang te po omve tho an khur ver hi alo fu te ni chuan crude oil hi athlit vim na lama an la pheilea chuta tang chuan petrol diesel thlona tuile product chi sang te hi alo chuak ta train ani heti lai hian oil zon mu le lei noi atanga lak chu hi chu har sanna omjinga achan ve vel chau alania helai mun le chung rila thermal basin anti hi zuver thlen nge angai crude oil hi le chung ril meter sangli chuang zeta thuka te auma kummak ta doi zanga somli pani zeta upa lungkara te hian antang khom train oil zuver chuanan hian diamond tip drill bit hi an mang thina a verzong hian asat lutuk thina wangin a drill bit ti dai turin tui hi engtiklai poin an kholu tir train hetia tui an kholu tir aron liam cho zong hian a verna lei noi hi alo da chuak tel zela a bing chingin a na hi a hlau om hle a verna zong drill pressure hi a tok chi ada angaya amon lutuk chuan a ver tak tak thei don lo lain a chak lutuk thung chuan a verna khol hi a chevek thei a ver to na nuwa hian drill pipe te hi ton nga rit automatic dual wrench mang hian an da lu thin boka a verna khol hian darkar khata metar nga thuk a ver man thina wangin darkar ni khat dana piangin drill pipe hi thun vezel angaya ti hian har satna omlovin oil omna hi an zuver thleng ta thin ani oil omna an ver thlen to hi chuan lungkara heng crude oil tang te hi pressure wangin pipe hi an ron zo chho ta thina
ni ma sila he natural pressure hi om reng thei bik lo chu wangin chumlo chatlova oil aron chhuah chho reng nan hian plunger pump hi an hmangta thina kan hria thiam thei dan tur chuan syringe manga thisen hip chu ang hi ani mai khurtin atanga pipe manga oil lak chhuah te chu main line a hian an lu khom tir le a hei hian gas removal container lama aswan phei vele he oil la thlit fim lawa hian carbon dioxide hydrogen sulfide le natural gas te awma heng te hi thren le vek an langai heng pump te hi Texas a black gold la khom na tan man ni ma se heng oil fill te chu oil song bol na hmuna tanga hlataka anom thung chu wangin pipeline mangin kilometer sang khan setala a heng crude oil ver chhuah to sa te hi an thon phei le hei hi US a oil thlit fim na hmun pui lian ber ania he plant hian ni khata ringot crude oil hi barrel noi nga sing ruk sang ni chuang zet atli fim thea athom hi abeng ching em awangin he plant tan hathok mi sang li te chuan kumtinin benga wo chi year protector hi makta duai khat chuang an mangral train he mun hi alian em ema Texas atanga crude oil ver chhuah ringot ni lo US in ramdanga atanga crude oil alak lu te po hi helai muna hian an thlifim vek train crude oil hian hydrocarbon in cho pol keng telin carbon atom number sang theu an neya an ri zong te po ainang lo thua propane hi zang berin arit berero khongsiam na manrua tarmaka hian achuaka nathok ti hian hydrogen sulfide la chuak le bokin an song bol nuwa sulfura an chantir chu lo nei mi te manatan le tha a achuak le bok ti chuan crude oil chu degree zathum somsari aya sanga ti sat ani nuwa tawara hian an pamphei le a chuta chuan tui chuan so ang che hian a hu chu chunglama chawin a dai nuwa molecule te chu aron khang thlale ta molecule rit ber chu among pha tla tha in molecule zang deuh zawk petrol le convert tui te chu chunglama anom ta thunga ti hian siphon mangin an la chuak ta thin ani crude oil atang hian petrol diesel convert tui propane baka lubricant le plastic ang chi te hi a chuak vek thei oil thlit fim to te chu test le in test na data chu refinery lama an thon let le a ti hian oil hi an thlifim thaim ti an lo check le thin ti chuan oil thlit fim da that sa te chu abun naya terminal a hian an chhuah phei le a heta tang hian pam sang sang sem dar turin tanker ho hian an ron thiar ta thina he oil refinery atang hian liter makta doi li chuang zet ni tinin an phur chuak thin